Takhala tikuyankhula, komanso tinene kuti ndikhalabe ndikuyankhula kuwapatsira Malawi zabwino, asinkhesinkhe okha ndi kupanga chiganizo. Ngakhale Baibulo limanena kuti ndakupasani zinthu ziwiri, moyo ndi imfa, komanso daliso ndi temberero. Zili kwa inu kusankha moyo kapena imfa, daliso kapena temberero. Baibulo limanena kuti Yehova Mulungu adapatsa mwayi ndi kuwaunikira munthu kunena kuti ndikadakonda mukadasankha moyo ndi dalitso, koma chisankho ndi mwayi wosankha zili kwa inu. Ndikufuna ndinenenso chimodzimodzi mawu awanena kuti ndikadakonda ma delegates ndi amayi nonse akufuna kwabwino awunikireni ma delegates kusankha Honorable Bright Msaka kuti chisankho cha 2025 tidzakhale ndi pure candidate. Koma tikasankha mofuna kusangalatsa amene tamudyera thukwa yake dzulo kapena lero, ndikukutsimikizirani Amalawi anzanga, VN imene ndikuyankhula lero mudzayikumbukira kuti mudabetsa, mudazibwezeretsa ku Egypt, ndipo mukuyenda mu mkaka wa moto wotentha ngati ntchentche. Ndi nthawi yabwino ino imene tingazipangire chisankho nkudzitulutsa tokha mu mavuto amene takhala tikukumana nawowa. Makandidate enawa adagulitsa kale chipani cha DPP, koma simudziwa kutoko akugwira ntchito yoyesetsa kuti akwaniritse lonjezo kwa amene adawapatsa dzindalama za nkhaninkhani, ndi kuti akatero akawapatsenso chimpando china chonona kuchipaniko, koma DPP atathana nayo. Makandidate enawa ndionena kuti ali ndi milandu ndithu, Amalawi mukuzidziwa zimenezo. Kutoko boma langoti phee kudikira convention, mukangosankha molakwika kusankha munthu wa milandu, wiki sidzatha mudzamva kuti akukufunani ku khoti mukayankhe mulandu, kenako mudzamva mapezeka olakwa, kadikireni kumaula mukuyembekezera chigamulo. Ikatero ti DPP game yathera pati pamenepo. Nchinthu chabwino ndi cha nzeru Amalawi kupanga chiganizo lero lisanafike tsikulo mutapanga chiganizo cholakwika. Ndi Honorable Bright Msaka okha amene alibe vuto ndi boma, alibe vuto ndi chipani, alibe vuto ndi munthu, alibe vuto ndi Amalawi. Chawo chikhumbo ndi kuthandiza Amalawi monga amene amathandizira ku constituency kwawo ku Machinga Likweno, kupanga zitukuko, kukumba mijigo, kumanga mabuliji, kukonza misewu ya dera lonse la kwawo, kuthandiza anthu ovutika, kuwayika pabwino nkhalamba zonse zimene zizo over 60 years. Zonse adaphunzira kwa munthu wamkulu Profesa Bingwa Mutharika, mzimu wawo uwuse mumtendere, komanso kholo lawo tate wa fuko la Malawi DPP Profesa Arthur Peter Mutharika. Zimenezi Arthur akukhulupirira kwathunthu kuti akasiyira bomali kapena chipanichi kwa Bright Msaka zinthu ziyenda bwino. Chosangalatsa kwakukulu chonena kuti ngakhale akufamile ya Profesa Peter Mutharika anenetsa motsindika kuti sakulola kuti Peter Mutharika ayimenso kutenga chipani kumachilamulira, chifukwa Ndi nsanamira ya kubanja kwawo. Amene watsala kaziphe waku family ya Mutharika, mthandizi wawo, ndi akufuna azipuma, aziyang'anira family, azikhala ndi nthawi yocheza ndi mafamilies. Zimenetu akubanja afotokoza. Ngakhale ana awo anenetsa kuti sakulolanso pano pa wina afune olo asafune. Choncho gemuyi akuyikankhira kwa Honorable Bright Msaka SC, amene watenga mtima wa bambo ake Professor Arthur Peter Mutharika. Amalawi, tiye tiombere manja, tinyadire madelegates. Tiye timve ichi, tikapereke voti yathu yonse kwa Honorable Bright Msaka SC kuti dziko likhale monga pene linalili mchimake. Mwakoma nonse.